joto media friends no hambai rewo tini norok tini oro jora sanabai phaimani bagai tai tini hai no hai chini bubagrani naikol phangbai chini snamjak tipra motha party asaimani tini salo thangnai 2021 ni tini salo asaimani o salnaruk sawai jeng tini joto amsai no jeng tini chini bisingba asaiman salno jeng palani thangi tongo chini phai sok paijak chini joto block committee ni adong song Y team ni adong TWM ni adong tipra motha na adong tei joto chini khaka hamlok rok tini bubagrani khorang koplai khaina bagai jeng dini oro phai sok paijak piaba tini chini amsayo belegena shadi bango shadi season ba kaisa blog eba kaisa ponchai andro 3-4 shadi tongo tobo phano chini amsai lukorok o shadi no khibi ban borok tini bubagrani logiroi phanina bagai tini phaiman bagai ang chini joto lukorok no borno khoroksa ang borno hamjangma kuplung te hambaya faro ama kene jeng saimano je chini bubagra khoroksa chini leader je strong leader bin bisinde jeng je chini mantai soktai je chini rights no phiroge manan bagai jeng joto palbaksa khabaksa yapri marshal nai ama kene jeng tini chini ramchandran block committee bisin khobjak jeng tini oro highways rally khai jeng tini holo kanchorbraba dibi holo aro jeng gathering khai jeng tini diboni chamungbo jeng Serapsa joto palbak ke jeng chalai hine ang joto lukorok no bo koinai narok joto no program payment yagulo jeng isa samungbo jeng palke chalai tini hambai Dugan pato salai tongkha tipra motha phaike kuayo bo phaike Ramchandra kato tipra motha phaike jaga salai tongkha bubagra long lep jaga salai tongkha bubagra long lep Youth ni bagai, Hina ni bagai, school ni bagai, college ni bagai, hospital ni bagai. Oh, bubagra phaibai de thajane mari phaibai de Ayo lokthong, tipra motha ayo lokthong, no burung, jodane khawo, jodane khogo, tima teisa, bolong, hatai hapung. Kawan-kawan bubagra, jogane khawa bubagra, jogane khawa bubagra, jaga bubagra, jaga bubagra. Jaga salai tongkha bubagra phaike joto jaga salai tongkha bubagra phaike dugan O takuro phaibai de, thajen khorang ya sakde, o bukuro phaibai de. Sura urut bil sura utar podobil Dokhin podobil